Laho be hamu tu gareja bo. Ah, sai lalap ndang adong pergerakan. Ai jam piga on? Sai torus do songon i bapa on. Sai mansurui, mansurui, hape imana pe malas do tu gareja. Mate ho, nga boru panggoaranmi mangorai ho. Makana na sai mansurui ho, ingkon boi do ho sitiruon. Ho pe porlu do tu gareja sahali ho. Asik ma ho, ndang iantusi ho i. Asik ho lenti, gabe maralo ho tu bapa ho. Eh, mata ni on, la hudanggor do nong galas on tu ho. Ai toho do na nidok ni ito i bapa. Ai bapa do contoh di jabu on. Hape bapa pe malas do tu gareja. Sai olo na mansurui gellengna torus sai mansurui. Ai imana nanggo sahali pe ndang olo tu gareja. Eh, asing. Bah, la sude do halak on manggosa au. Naeng tangis ho? Ni on lakna na. Tangis ma tangis. Eh, podo dakdanak au partangis-tangis au. Eh. Eh, mardadi nama i saminggu on, age bereng. Sude halak i mambura-bura iba. Ndang huinum be kopikki. Marbosi ho pa. Adi apo? Sisurang au be ho jolo ni omakmu. Biasa iampini ho do au, on do au gabe maralo ho tu au. Goarna pe ndang adong be liat tu iba uang jajan. Ba boha baenon mangampini? Ba ndang berhasil dope au manangko hepeng ni omakmu. Ama lo imana manimpas saonari. Sai dia baenonku mangalean tu ho. Age panangko bapa on. Hepeng-hepeng gelleng do.